Today we going to golf again in Rancho Del Rey. Me and my brother Albert. Hey. It's a long time. This guy take me to, teach me to play golf for this guy. Yeah, Albert long time. Frost, yeah. 25 years ago. Yeah, it's been long, long time. Before Tiger Woods come up. So he teach me how to play. Yeah, yeah, yeah. So today is August 26, 27. 27. Then on Wednesday we go play in Rancho Del Rey. So follow up, follow up, go check out, okay? Okay. Thank you, thank you. Naaiv dauh, naaiv nyei janx-doic naaiv ninh dongh njaaux yie mborqv golf wuov dauh oc. Naaiv zinh ndaangc Tiger Woods mv gaengh faaux wuov, ninh njaaux yie mborqv golf dongh naaiv dauh aqv, heuc Albert Frost. Nongx ga'lorqc ga'sie doic naaiv nyei janx-doic naaic benx deix hnangv mbuo cien muoz-doic nor lorqc, longx gau njaaux. Ninh dorh jienv mingh njaaux, njaaux daaih mborqv gau daaih haih diqv dien daaih se caux jienv ninh mborqv ih hnoi. Duqv maaih ziangh hoc daaih caux jienv ninh mborqv. Laengz zingh. Mbuo gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv oc. Thank you so much. God bless you. Hey, hey. Atwater nyei golf course naaiv oc, Rancho Del Rey. Yie mbuo daaih taux daaih. Daaih gan jienv daaih mangc oc. Come to follow us to check out, okay? That's one guy already, one, two guys already left right there to tee off, gone. Already, huh? Hey, you gotta go first now. Yeah, yeah. Good job, good job. Mangc jienv ninh tee off oc. Yeah, you gotta tee off for now, yeah. I don't want this ball, I want other ball. Lorz, zorqv daaih ninh ga'naaiv. Jienv ninh nyouz. Ooh, nzueic gau, zaqc dingc aqv ga'sie. Good job, beautiful, beautiful. Okay. Beautiful. Let me try and see. Oh. Hit the tree. Yeah. See which way it went. Hey. Daaih mborqv liuz nzuonx loh, mborqv baangc, mborqv ziangx liuz yie mbuo nzuonx aqv. Liuz baac mborqv ziangx nziouv nyei. Yaac 8 โมง lengh deix mborqv liuz, 10 โมง lengh, 10 โมง lengh deix hnangv mborqv ziangx aqv. Yie nzuonx aqv, laengz zingh. Laengz zingh gan jienv daaih maah. Anyway, norm liuh norm zoux jauv daaih nor, gomv jienv liuh naaiv yaac gauh nzueic. Jiex daaih dingc ziex dorngx yiem ndau.